Tópikonan ku ami a perkurá pa ta riba agenda di EPCO ta e situashon di nos studiantenan ku ta bai studia na Hulanda. Na EPCO anterior, durante tripartiet kaba, nos komo islanan, Sint Maarten, Kòrsou i Aruba, a trata e punto aki ku tambe mi a pone riba agenda. Nos a haña un presentashon ekstenso riba un resultado di investigashon ku e Nationale Ombudsman di Hulanda a hasi, kaminda a keda skirbí riba papel. Nos tin mas investigashonnan hasí, pero skirbí riba papel kiko tur ta e retonan ku nos studiantenan tini ora nan ta bai studia na Hulanda i kiko ta loke ta hasi e chèns pa nan terminá nan estudio chikito i ku ta pone ku hopi ta hak af i no ta terminá nan estudio. Mi ta kere nos komo parlamentario tin un trabou pa hasi riba e tereno ei. Vooral si nos ta skucha den ki direkshon solushonnan ta bai. P'esei e biaha aki e ta ta riba agenda i den e setting aki, den e diskushonnan den grupo chikito, mi tin ku bisa a pidi atenshon speshal pa e solushonnan. Na Hulanda anos sèptèmber último nos a keda informá ku e solushonnan ta mas den direkshon pa e studiantenan di BES-eilandennan. Dus durante di e debatenan aki ami sigur a presentá e echo ku mi ta Pidi i urgi mi koleganan parlamentario di Hulanda pa nan perkurá pa e solushonnan no ta bai ta solamente pa e BES-eilanden studentenan, pero pa nos muchanan di Aruba, Sint Maarten i Kòrsou tambe. Mi ta duna un ehèmpel spesífiko, ta bai bin un solushon temporario pa loke ta trata BSN-nummer, esei ta un nummer ku bo ta haya komo studiante ora bo ta tur hende ku bai biba Hulanda mester tini. Nos muchanan a enkontrá den pasado i te ku awor hopi problemátika pa por logra haya e number aki i e ta mará tambe na e parti di bibienda etcetera. A bin ta bai bin un solushon temporal pa yüli awor i mi kier a make sure ku e no ta bai ta konta solamente pa e studiantenan di Boneiru, Saba ku Sint Eustatius, pero tambe pa nos muchanan di Sint Maarten, Kòrsou i Aruba. Esei ta un di e fokenan ku nos a pone i tambe ku lo mester sigui trata e otro aspektonan ku a keda señalá den e rapòrt di Ombudsman ku ta por ehèmpel e parti di seguro ku tambe nos a eksperensiá ku tin un gap di loke nos tabata konosé tempu ami a bai studia por ehèmpel i e seguro aktual ku Desde aña pasá a bin un kambio den esaki i eksigensianan legal di parti di Hulanda. Eseinan tambe ta konan ku mi a papia ku mi koleganan i bisa ku nos tin ku bai trata mas aspekto di e kondishonnan di nos studiantenan na Hulanda. Un punto hopi importante, anto mi ta kere esei ta konta pa nos, pero nan tambe ke traha riba dje ta pa garantisá ku nos muchanan ta bin bèk isla ora ku nan ta kaba di studia. I un di e retonan mas grandi ku nos a a informá nan di dje ta ku bo ta krea un debe, un debe na euro i ku bo tin ku paga esaki bèk. Esei ta un punto ku nos tin ku bai trata den futuro epkonan i nan ta habrí pa buska solushon ku e meta prinsipal ku nos muchanan chèns ku nan ta bai bon na skol ta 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 oumentá, ku nan ta terminá nan skol ta oumentá i mas ku tur kos nos kier pa nan bin bèk nos isla pa aportá na desaroyo di nos pais. Retonan ku nos tin i mi ta kere trahando huntu nos lo por logra mehorá e situashon pa nos studiantenan ku ta bai studia na Hulanda.